Awor aki, e siman aki, ta parse ku bo ta bai solisitá pa polis, a habri solisitashon pa polis. Pero minister ta bisa ta hasi hopi pa e polisnan, pero esaki no ta manda un señal ku kisas nan mes no ta muchu kontentu ku e maneho? Pasobra nan ta kuminsá manifestá awe, pero mañan tin un solisitut. Ke men esaki no ta manda un mensahe na boso ku kisas nan no ta muchu kontentu? Bo sa, p'esei ta importante ku Korpschef ta hasi tambe un tevredenheidsonderzoek den Kuerpo Polisial. Anto ora bo wak e resultadonan aki, juist ta mustra ku hopi koleganan ta satisfecho ku e maneho ku ta wòrdu hibá. Un maneho ku ta enfoká riba kalidat di e personal i no antes manera e enfoke tabata ta simplemente wak e parti di añanan so, pero nos ta enfoká riba e parti di kalidat tambe. Esaki ta un transformashon grandi, pero mi ta kere sumamente importante si. Si bo wak e maneho a kondusí na un redukshon di kriminalidat, mi ta kere esei ta bisto. E sifranan a wòrdu emití dor di kuerpo polisial mes. Un investigashon imparsial ku a wòrdu hasí tambe a mustra e mesun resultado. Ken si bo wak riba tur parti, práktikamente e maneho ta duna resultadonan positivo. Kriminalidat ta baha, tin mas material disponibel pa kuerpo polisial, nos ta bezig ta reklutá personal awor ki pa reenforsá e organisashon, nan tin mas material. Tur e puntonan ku pa hopi aña no haña atenshon ta hañando atenshon awor aki. Ke men, mi mester bisa mi no ta kompartí e pensamentu ei, mi mes tambe ta hasi e bishitanan na e wardanan di polis. Por sierto, 24 di yanüari mi a hasi e bishitanan atrobe i mi a mi a komuniká ku masha hopi agentenan polisial i mi mester bisa ku e feedback juist ta hopi positivo. I un bes mas tin e tevredenheidsonderzoek tambe ku ta wòrdu hasi dor di Alto Komisario mes ku tambe ta duna nos e indikashonnan aki. Sin embargo, tur keho ku tin i tur preokupashon ku tin, manera mi a indiká, tur djabièrnè 8 pa 9, mi agenda ta blòkiá pa sindikato di polis i nan ta wèlkòm pa pasa serka mi.